Sollicitator et in nobis, quod diximus ante, semen adulta aetas cum primum roborat artus. Namque alias aliud res commovet atque lacessit, ex homine humanum semen ciet una hominis vis. Quod simul atque suis eiectum sedibus exit, per membra atque artus decedit corpore toto, in loca conveniens nervorum certa cietque continuo partis genitalis corporis ipsas. Inrītāta tument loca sēmine fitque voluntas ēicere, id quō sē contendit īra lubīdō, idque petit corpus mēns, unde est saucia amor. Namque omnēs plērumque cadunt in vulnus, et illam ēmicat in partem sanguis, unde dīcimur ictū, et sī comminus est, hostem rubor occupat ūmor. Sīc igitur Veneris quī tēlīs accipit ictus, sīve puer membrīs muliebribus hunc iaculātur, seu mulier tōtō iactāns ē corpore amōrem, unde ferītur, eō tendit gestitque coīre et iacere ūmōre in corpus dē corpore ductum. Namque voluptātem praesāgit mūta Cupīdō. Haec Venus est nōbīs, hinc autem est nōmen amōris, hinc illa. Haec prīmum Veneris dulcēdinis in cor stillāvit gutta et successit frīgida cūra. Nam sī abest quod amīs praestō simulācra tamen sunt illīus et nōmen dulcem obversātur ad aurīs. Sed fugitāre decet simulācra et pābula amōris, absterrēre sibi atque aliō convertere mentem et iacere ūmōrem coniectō in corpora quaeque, nec retinēre semel conversum ūnīus amōre et servāre sibi cūram certumque dolōrem. Ulcus enim vīvēscit et inveterāscit alendō, inque diēs sclīscit furor atque aerumna gravēscit. Sī nōn prīma novīs conturbēs volnera plāgīs volgivagāque vagus Venere ante recentia cūrēs aut aliō possīs animī trādūcere mōtūs. Nec Veneris frūctū caret is quī vītat amōrem, sed potius quae sunt sine poenā commoda sūmit. Nam certē pūra est sānīs magis inde voluptās quam miserīs, et enim potiundī tempore in ipsō fluctuat incertīs errōribus ārdor amantum, Nec constat quid primum oculis manibusque fruantur. Quod petiere, premunt arti faciuntque dolorem corporis et dentes inlidunt saepe labellis, osculaque adfigunt, quia non est pura voluptas, et stimuli subsunt qui instigant laedere id ipsum, quodcumque est rabies, unde illa haec germina surgunt. Sed leviter poenas frangit Venus inter amorem, blandaque refrenat morsus admixta voluptas. Namque in eo spes est, unde est ardoris origo, restingui quoque posse ab eodem corpore flammam. Quod fieri contra totum natura repugnat, unaque res haec est, cuiusquam plurimum habemus, tam magis ardescit dira cupidine pectus. Nam cibus atque humor membris adsumitur intus, quae quoniam certas possunt obsidere partis, hoc facile expletur laticum frugumque cupido. Ex hominis vero facie pulchroque colore nihil datur in corpus praeter simulacra fruendum tenvia, quae vento spes rapta est saepe misella. Ut biber in somnis sitiens quem quaerit et humor non datur, ardorem qui membris stinguere possit, sed laticum simulacra petit frustraque laborat in medioque sitit torrenti flumine potans, sic in amore Venus simulacris ludit amantis, nec satiare queunt spectando corpora coram nec manibus quicquam teneris abradere membris possunt errantes incerti corpore toto. Denique cum membris conlatis flore fruuntur aetatis, iam cum praesagit gaudia corpus, atque in eo est Venus, ut muliebria conserat arva, adfigunt avide corpus iunguntque salivas oris et inspirant pressantis dentibus ora, ne quicquam, quoniam nihil inde abradere possunt nec penetrare et abire in corpus corpore toto. Nam facere interdum vellet certare videntur. Usque adeo cupidum in Veneris compagibus haerent, membra voluptatis dum vi labefacta liquescunt. Tandem ubi si rupit nervis coniecta cupido, parva fit ardoris violenti pausa parumper. Inde redit rabies eadem et furor ille revisit, cum sibi quod cupiant ipsi contingere quaerunt, nec reperire manuit possunt quae machina vincat. usque adeo incerti tabiscunt vulnere caeco. Adde quod absumunt viri spereuntque labore, adde quod alterius sub nutu digitur aetas, languent officia atque aegrotat fama vacillans. Labetur interea res et Babylonia fiunt unguenta et pulchra in pedibus Sicyonia rident. Scilicet et grandis viridi cum luce smaragdi auro includuntur. Teriturque thalassina vestis adsidua et Veneris sudore exercita putat. Et bene parta patrum fiunt anademata Mithrae, interdum in palla atque Alidensia Achaeaque vertunt. Eximia veste et victu convivia ludi pocula crebra unguenta coronae serta parantur, ne cuiquam quoniam medio de fonte leporum surgit amari aliquid quod in ipsis floribus angat. Aut cum conscius ipse animus se forte remordet, desidiosi agere aetatem lustrisque perire. Aut quod in ambiguo verbum iaculata reliquit, quod cupido adfixum cordi vivescit ut ignis. Aut nimium iactare oculos aliumve tueri quod putat, in vultuque videt vestigia risus. Atque in amore mala haec proprio summeque secundo inveniuntur, in adverso vero atque inopi sunt prendere quae possis oculorum lumine operto innumerabilia, ut melius vigilare sit ante, qua doqui ratione cavereque inliciaris. Nam vitare plagas in amoris ne iaceamur, non ita difficile est quam captum retibus ipsis exire et validos Veneris perrumpere nodos. Et tamen implicitus quoque possis inque peditus effugere infestum, nisi tute tibi obvius obstes. Et praetermittas animi vitia omnia primum aut quae corporis sunt eius, quam praepetis ac vis. Nam faciunt homines plerumque cupidine caeci et tribuunt ea quae non sunt his commoda vere. Multimodis igitur pravas turpisque videmus esse in deliciis summoque in honore vigere. Atque alios alii inrident Veneremque suadent ut placent, quoniam foedo adflictentur amore, nec sua respiciunt miseri mala maxima saepe.